Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфт рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн кӕддӕриддӕр вӕййы тынг ӕхсызгон. Психологи. Иу-дыууын азы размӕ искӕмӕн куы загътаиккам, ацы зонад иннӕты ӕмрӕнхъ нӕ, фӕлӕ уыдонӕй бирӕ стырдӕр къахдзӕф акӕндзӕн размӕ ӕмӕ ӕхсӕнады зынгӕ бынат бацахсдзӕн, уӕд ӕй уырнгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Рӕстӕгӕй равдыста, ӕгас зӕххы къорийыл абон психологи бирӕтӕн донау у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Психологи зонадон ӕгъдауӕй ахуыр кӕны адӕймаджы зонд ӕмӕ йӕ уагахаст, афтӕ ма йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йе нкъарӕнтӕ. Растӕй куы зӕгъӕм, уӕдӕй кӕронмӕ нырма ахуыр дӕр не скодтой, уымӕн ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ уый дӕр цӕуы размӕ ӕмӕ дзы вӕййы ивддзинӕдтӕ. Психологийы фӕдыл аныхас кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, ныр та уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Цыдӕриддӕр зӕххыл зайӕгойтӕ зайы, уыдон бирӕ хуызы сты. Мӕ ахуыргӕндтӕ тынг интерес кодтой мӕ сыл. Рагӕй рӕгмӕ мӕнӕ абони онг уыдоныл ахуыргӕндтӕ кусынц иуылдӕр, цӕмӕй сӕ базоной, сӕ мидӕг цы тыхтӕ ис, уый. Уыдонӕй абон иу хуыйны афтӕ, ома мах ӕй хонӕм Ниахури. Уырыссагау та хуыйны Селдзерей. Мӕ ма акӕсӕм, мах абон уыцы селдзерейӕ куыд пайда кӕнӕм, мах ӕй ӕрмӕстдӕр ныккӕнын байдам мӕнӕ сӕгъджынтӕ коразӕм йед. Мӕнӕ ма афтӕ кӕсы, уый йеддӕмӕ ӕндӕр ницӕмӕн бӕззы. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мах арӕхдӕр хӕринаг аразгӕ аразын, пайда кӕнӕм киндзатӕй, петрушкатӕй, къаматӕй, фӕлӕ мах цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ хъуыды нӕ дарӕм, ме куыддӕр иу рӕстӕджы пайда кӕнӕм, ӕндӕр нӕ. Ма ма хъуыды кӕнӕм, куы нывӕрӕм нӕ сӕгъджынты уӕлӕ, уӕд ӕй сӕй тыххӕй вӕрӕм. Ис ахӕм свойствотӕ, кӕсы нӕ уазы хъуына кӕнын. Ме нывӕрын байдауӕм нӕ сӕгъджынтыл. Мӕнӕй махуалджы цы зонӕм хӕуи. Мӕ рагон Риммӕ, Египетты афтӕ тынг кад кодтой, мӕ сӕм-иу, зӕгъӕм, мӕнӕ цыдӕр чындзӕхсӕвтӕ уыдис, цыдӕр цины хъуыддӕгтӕ сӕм-иу уыдис, уӕд-иу сарӕзтой пучоктӕ, мӕ-иу сӕ бахастой, мӕ сӕ-иу хӕдзӕртты рывӕрдтой. Мӕ-иу бӕрӕг уыдис, ацы хӕдзары циндзинад кӕй цӕуы. Афтӕ ма-иу ноджы дыууӕ уды куы баиу сты, уӕд-иу уыдонӕн дӕр сӕ сӕртыл сывӕрдтой къона. Уый ӕддейӕ ма-иу ноджы чидӕриддӕр уӕззау рынчын уыдис, уымӕн дӕр-иу сарӕзтой сок мӕ йын-иу ӕй дардтой, цӕмӕй-иу фӕфидар уыдаид уый. Ӕндӕр бӕстӕты джы фыццаг пайда кодтой, ома куыдӕй мӕн ӕрмӕстдӕр хӕринагыл кӕнӕм, афтӕ. Ис ахӕм бӕстӕтӕм, кӕцы ран аразынц напитоктӕ. Мӕ уыдон сӕрдӕй зымӕгӕй пайда кӕнынц уыцы напитокӕй, уый тыххӕй мӕ уыдон хонынц афтӕ, ома тыхдӕттӕг дон. Раздӕр комбайнтӕ нӕ уыди, цӕмӕй-иу мӕнӕу ӕркарстаиккой, мӕ-иу ацыдысты уыцы хлеборобтӕ, цӕмӕй-иу къухӕй фӕкарстаиккой уыцы быдыртӕ ӕмӕ сӕ-иу стӕй най кодтой. Мӕ-иу бафӕлладысты, къанисна уыйбӕрц быдыртӕ къухӕй кӕрдынмӕ, мӕ-иу уыцы хлеборобтӕ рафыхтой, Йӕ дон ын-иу ахастой семӕ мӕ йӕ схӕццӕ кодтой сыгъдӕг донимӕ. Мӕ иунӕг бон нуӕзтой ӕусы дон, цӕмӕй сын-иу тых дӕттаид. Афтӕ-иу алы бон дӕр усы дон уыди семӕ. Антибактериальный свойства йын ис мӕ махмӕ цыдӕриддӕр ӕвзӕр дон иу йеддӕмӕ кӕны. Уыцы ӕвзӕр дон уый йеддӕмӕ куы кӕны, уӕд махӕн уый тынг ӕххуыс у. Адӕймагӕн йӕ къӕхтӕ куы рӕсынц, уымӕ ӕнӕкӕсгӕ зӕрдӕрдыгӕй рӕсынц ӕви уыргтырдыгӕй, уӕддӕр уыцы отъюгтӕ, уыцы дон уый кӕны ӕддӕмӕ. Дон ма махӕн организмы ноджы тымбыл кӕны, нӕ игӕр дӕр джиздард куы вӕййы, ома гепатит куы вӕййы, уӕд. Мӕнӕн уыцы низтӕн тынг дзӕбӕх у сельдерейы сок. Уый фӕстӕ ма ноджы акӕсӕм, ахӕм мочегонный свойства йын кӕй ис, уый тыххӕй махӕн нӕ давление дӕр кӕны бынмӕ. Афтӕ бынмӕ нын ӕй нӕ кӕны, что нын ӕй рыппарамӕ мах нӕхи взӕр фӕхатӕм, фӕлӕ нын ӕй сывӕрын байдауы уыцы уровеныл, кӕсы уровеныл мах нӕхи уже дзӕбӕх хатӕм. Уыцы донимӕ махӕн ӕддӕмӕ сӕвынц сӕххытӕ. Мӕ та кӕсӕм, куыд хорз та у мӕнӕ нӕ суставтӕн, артриттӕ куы вӕййы, артрозтӕ куы вӕййы, подагратӕ куы вӕййы, ашы низтӕ. Сты тынг парахат низтӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр зындгонд сты. Уый ӕддейӕ ма мочеполовая системӕмӕ цыдӕриддӕр органтӕ хауынц уым, мисынзӕг уым, уыргтӕ сты. Кӕсыран дӕр иттӕг гӕнӕн ис мӕ песокмӕ дур тымбыл кӕнын зона. Уым дӕр та нын сӕ предупреждать кӕны, уый тыххӕй мӕ сӕ нӕ уарзы тымбыл кӕнын. Куы хъавын байдан сфӕтымбыл кӕнынмӕ, уӕд сӕ ныппырх кӕны. Кӕд джы миййаг дуртӕ ис, уӕд уыдон дӕр пырх кӕны. Уый тыххӕй уже куы ахъуыды кӕнӕм мӕ нӕхимӕ хӕс куы райсӕм, мӕнӕ спортджынӕн мӕ коммӕ мӕхицӕн схос кӕнон, ӕд УЗИ-тӕ саразӕм, дохтыримӕ исконсультаци кӕнӕм, мӕ уый фӕстӕ райдауджыстӕм ашы дзӕбӕх кӕрдӕг нуазын. Ахсӕны низтӕ дӕр тынг парахат сты мӕ тынг бирӕ сты. Уый дӕр зонӕм, мӕ кӕд кӕмӕндӕр ис язва желудка, уӕд аразӕм афтӕ. Сыгъдӕгӕй нӕ баназдзыстӕм, фӕлӕ йӕ гӕзӕмӕ донимӕ хӕццӕ кӕнӕм мӕ йӕ баназӕм афтӕ. Банызтам ӕй, мӕ йӕм кӕсӕм. Вӕййы ахӕм момент, вӕййы ме куы банызтам, уӕд ахсӕн куыддӕргонд, йӕхирдыгон цыма цыдӕр комфорт нӕ хатыс. Фӕлӕ уый уый нӕу, что цыдӕр зиан кӕны. Фӕлӕ уым цыдӕриддӕр туагдзинад исы, уыцы туагдзинады хъуамӕ асыгъдӕг кӕна. Мӕ йӕ нейтрализовать ӕй кӕнын байда уже. Мӕ уый мах хатӕм, уый тыххӕй мах сӕны къултӕ тынг чувствительный сты. Мӕнӕ ми афтӕ ма фӕкӕсӕт, мӕнӕ нын хъыг кӕны, кӕннод нӕ зиан кӕны. Канд ӕхсӕн нӕ, фӕлӕ ма нын тынг дзӕбӕх исы, мӕнӕ поджелудочный железайӕн цыдӕриддӕр низтӕ исы, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕны тынг. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, мӕ куыд фыссынц, цыдӕриддӕр куыстытӕ кӕнынц, уым уыдон тынг бирӕ значение дӕттынц мӕ тынг бирӕ фыссынц, ома алкӕмӕй хуыздӕр дӕр, алкӕмӕй тынгдӕр пайда у суставтӕн мӕ поджелудочный железайӕн. Игӕр у лаборатория организма, мӕ гӕнӕн ис мӕнӕн фӕрынчын у. Мӕнӕн цалынмӕ нӕ фӕрынчын уӕд мӕ профилактикӕйы тыххӕй нӕ бон у мӕ сельдерейӕ пайда кӕнӕм, цӕмӕй нӕ игӕр бахизӕм, мӕнӕн баззайа нӕ низӕй. Дозатӕй фылдӕр, проценттӕй фылдӕр дзы ис витамин А. Кӕсы витамин махӕн тынг дзӕбӕх у нӕ цӕстырухсӕн. Мӕ та йӕ уый тыххӕй дӕр та йын хъуамӕ аргъ кӕнӕм, мӕ дзы пайда кӕнӕм. Раздӕр-иу хирургтӕ операци куы кодтой, уӕд сӕм уыйбӕрц хос нӕ уыди. Мӕ-иу зӕгъӕм, ахӕм адӕймаг бацыди операцимӕ, кӕсы, адӕймаг-иу уыдис нарды, мӕ йӕ мидӕг бирӕ жиртӕ уыдис. Уӕд ын-иу загътой, цӕмӕй иу къуыри ацы рынчын сбада иуылдӕр ӕусы доныл. Уый тыххӕй мӕ сармы бын цыдӕриддӕр жир тымбыл кӕны, уый тайын кӕны, ахӕм свойствотӕ йӕм ис. Мӕ адӕймаг мӕллӕг кӕны. Кӕйдӕриддӕр фӕнды, табуафси, пайдаджы кӕнӕд, мӕнӕнизӕй мӕллӕг кӕнӕд, кӕд ӕй хъӕуы, уӕд. Мӕ иу къуыримӕ ус рынчын смӕллӕг и, ӕрбацыдис мӕ йын-иу сарӕзтой операци. Тынг бирӕ сармы низтӕ ис, зонӕм ӕй нӕхӕдӕг дӕр, уынӕм сӕ. Адӕймаг арӕх ыл фӕзынын байдауы фурункултӕ, сынчъытӕ уома. Арӕх ис экзематӕ, трофический язватӕ дӕр фӕзынын байдамӕ. Уыцы язватӕ сӕрибарӕй нӕ бон у мӕ сӕ ныхсӕм, сельдерейы сок куы схӕццӕ кӕнӕм донимӕ. Дон сфыцджыстӕм, ме ныууазал кӕнджыстӕм, уый у уже сыгъдӕг дон. Ме ахӕм донимӕ схӕццӕ кӕнджыстӕм мӕ сӕрибарӕй нӕ бон у мӕ хъӕдгӕмттӕ ныхсӕм. Кӕночы хъӕдгӕмттыл компресстӕ сывӕрӕм. COVID-19 уый уыдис вирус нинниз. Мӕ ма уый ӕддейӕ ноджы бирӕ вирус ниннизтӕ вӕййын байдау. Мӕ ашы сельдереймӕ ис усы тых, цӕмӕй усы вирусты куынӕг кӕна. Цыдӕриддӕр низтӕ исы тъӕнгтӕн, уым дӕр ӕй нӕ бон уымӕй нуазӕм хӕрзсӕрибарӕй. Афтӕ сельдерей донӕй нӕ бон у мӕджы ӕхсӕм нӕ сӕртӕ дӕр уый тыххӕй ме зонӕм, экзема кӕй вӕййы сӕрӕн дӕр, экзема кӕй вӕййын байда буарӕн дӕр. Мӕ буарӕн экзема куы уайы, кӕд ӕрмӕг кӕмдӕр ранӕй-рӕтты исы, уӕд нӕ бон у мӕйлджы сывӕрӕм компресстӕ, примочкатӕ йыл сывӕрӕм. Мӕ кӕд буарыл тынг спарахат и, уӕд та джы нозгӕ дӕр кӕнӕм мӕ джы саразӕм ваннатӕ дӕр. Еры нашы сельдереймӕ йӕн противопоказаниетӕ нӕй, уымӕ ницы нӕ тых кӕны организмӕн, фӕлӕ уӕддӕр-иу цыдӕриддӕр кӕрдӕгӕй пайда кӕнӕм. Уымӕн-иу сисӕм йӕ дон, мӕ уалджы иунӕг къухӕн мидӕггаг фарс схуылыс кӕнӕм, ме бакӕсӕм 15 минуты, 20 минуты. Кӕд уый нӕ сырх уа, усы дон, кӕм сахуырстам, усы бынаты не ссырх уа кӕннодыл нишы висипанетӕ рашӕуа, уӕд нӕ бон у мӕджы саразӕм ваннатӕ. Уый тыххӕй мӕ ис ахӕм адӕмтӕ мӕ тынг аллергични сты. Мӕ уӕддӕр осторожней уӕм алкӕсы кӕрдӕгмӕ дӕр, алкӕсы уый пайда кӕнӕм уымӕй хӕринагыл дӕр, фӕлӕ уӕддӕр осторожна уӕм алшӕмӕ дӕр. Райдау йӕ сыфтӕй мӕ фӕуӕм йӕ уидагыл. Иууылдӕр резаг у иугъуызон витаминӕй. Йӕ сыфтӕй йӕ уидӕгтӕм сух никуы нӕу. Ноджы ма нын сельдерей тынг дзӕбӕх у, мӕнӕ хъустӕ арӕх фӕриссын байдауынц, ома, ома куыд риссынц, бирӕтӕ фӕжурын байдауынц афтӕ, мӕ хъусӕй, дам, дон сӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ журын афтӕ, усы хъусӕй цы дон сӕуы, уым дӕр цыдӕр воспалительный процесс сӕуы, цыдӕр хабарджис. Мӕ уый дӕр, уымӕн дӕр тынг ӕххуыс, уымӕн тынг дзӕбӕх у, фӕлӕ та ноджыдӕр журын, нӕ бон нӕу цӕмӕй нӕ дохтыры варстайӕ мах нӕ хъусы тазӕм. Уойӕ ахургӕндтӕ доказот кӕнын стунын, ницы зиан не рхӕссени, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр у мӕ дохтырмӕ босӕм, мӕ дохтырӕй жуапп райсӕм. Бафӕрсӕм ӕй, спайда джы кӕнӕм ӕви джы ма спайда кӕнӕм. Сельдерей ма ноджы тынг дзӕбӕх у косметологияйы дӕр. Тынг бирӕтӕй джы пайда кӕнынц, цӕмӕй йӕ мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕн одеколонтӕ куы аразын байдауынц, уӕд дзы тынг пайда кӕнынц ме хӕццӕ кӕнынц сӕ усран. Уый тыххӕй ме куыд загътам, антибактериальный уйӕ, цӕмӕй сӕ сӕсгӕмттӕ ма хӕлой. Ис мӕнӕ лосьонтӕ, кӕсытӕй сылгоймӕгтӕ сӕ сӕсгӕмттӕ сыгъдӕг кӕнынц, уым дӕр дзы кӕнынц. Кӕд махӕн уыцы лосьонтӕ нӕ бон ӕлхӕнын нӕ у, уӕд нӕ бон у мӕ мах нӕхӕдӕг сельдерей скӕрдӕм, ныккӕнӕм ыл арахъхъ. Ме бауазӕм ӕвсырон 20 боны кӕнут, фондзмӕ 20 боны мӕ йын уый иууылдӕр райсдзӕнис махсы хъӕуы хӕуи. Ӕмӕ сыхгӕнджыстӕм, ме дорджыстӕм холодильникы. Мӕ нӕлгоймӕгтӕ сӕхи дасынц или райсомӕй сӕхи ныхсадтой, сӕ бон уымӕджы сӕ цӕсгӕмттӕ ныссӕрфой. Ис цыдӕр венерический заболеванията дӕр, уыдонӕн дӕр у тынг дзӕбӕх, цӕмӕй йӕ нуазӕм, кӕмдӕрты дзы ваннатӕ дӕр саразӕм, кӕмдӕрты дзы спринцеванитӕ дӕр саразӕм. Мӕ уыдон иууылдӕр сты дохтырмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ консультаци кӕнӕм дохтыримӕ, цӕмӕй мах нӕхӕдӕг хӕдзары ма сфӕрӕдийӕм, мӕ схос кӕныны бӕсты нӕхицӕн ма сниз кӕнӕм. Арӕх адӕм фӕхъаст кӕнынц, кӕм сӕвӕрдтон, уый нал зонын, нал ӕй уарын, ферох мӕ вӕййы. Уыцы рох кӕнынӕн тынг дзӕбӕх у сельдерей. Тынг дзӕбӕх фидар кӕны адӕймагӕн йӕ хъуыды. Уый мӕнӕ ӕз зӕгъын ас адӕмы тыххӕй, фӕлӕ ма ноджы зӕгъын тынг гыццыл дозаты донимӕ хӕццӕйӕ та тынг дзӕбӕх у сывӕллӕттӕн, кӕсытӕ кӕнын сахуыр скъолаты студенттӕн. Тынг стыр значение йын дӕттынц ноджы мӕнӕ онкологияйы рӕстӕджы дӕр. Ома тынг тыхджын у сельдерей мӕ тынг пырх кӕны раковый клеткӕтӕ. Иууыл хуыздӕр та у, куыд пайда кӕнӕм профилактикӕйӕн. Афтӕ мын нӕ низӕй фӕсӕрут, низтӕй уӕ Хуыцау бахизӕд, мӕ мын хорзӕй баззайут нӕ радон фембӕлдмӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд ын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕ абоны алӕвӕрды ныхасы сӕр уыдзӕн психологийы фӕдыл. Уый тыххӕй мах студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ бӕстӕйы Тыбылты Алыксандры номыл психологи ӕмӕ педагогикӕйы кафедрӕйы доцент, психолог, диссаджы ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ уӕздан рӕсугъд сылгоймаг Гӕбулты Индирӕйы. Индирӕ, алы боны гас нӕм цу. Бузныг, Аринӕ, сымах дӕр дзӕбӕх ут. Фыццаг фарст. Цы у психологи ӕмӕ цы пайда хӕссы ӕхсӕнадӕн? Тынг гуырахстджын фарста у, Аринӕ, ӕмӕ дын ыл цалдӕр минутмӕ сжопп кӕнон, уый зӕнуджен. Цы у психологи? Ныхас куы взарӕм семантикон ӕгъдауӕй, уӕд йӕ апп у психоз. Ӕмӕ грекъаг ӕвзагыл нысан кӕны уд. Ӕмӕ логос та наука. Наука о душе, афтӕ хуыйны. Ӕмӕ, конечно, уый жопп нӕ дӕтты, что такое душа, сӕрон и куыд у, алчидӕр ӕй зоны, ис уд, фӕлӕ цы у, цы архайы уд, цӕмӕн хъӕуы, уый алчи нӕ зоны. Уый дины рдӕм хауы фарста. Ӕмӕ цӕмӕй чи ахуыр кӕны, уыцы психологи, уый ма хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ дины ныхӕстӕ ахуыр кӕны, уый тыххӕй йӕ сарӕзтой латинагау психологи. Фӕлӕ йыл арф куы бацӕуай уыцы психологимӕ, уӕд ӕй ӕмбарыс, адӕймагӕн йӕ уд алцӕмӕй дӕр у уӕлдӕр. Дӕ физикон буарӕй дӕр. Сӕйрагдӕр. Сӕйрагдӕр. Ныхӕстӕ дӕр иронау удӕгас. Удӕгас у. Йӕ уд систа. И та иннӕрдӕм. Удӕгас адӕймаг йӕ уд куы сисы, уӕд адӕймаг нал вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг уа ӕнӕниз, мӕнӕ куыд загътат, депрессияты ма хауа, уый тыххӕй йӕ уд хъуамӕ уа ӕнӕниз, раст ныхас нӕу, удӕн низтӕ нӕй. Уый тыххӕй йӕ уд хъуамӕ уа тынг уӕлиау. Высокая душа должна быть, нравственная душа должна быть. Ӕмӕ психологи ахуыр кӕны хӕусы миниуджытӕ. Иннӕ кӕд интерес кӕны, уӕд мын вӕййын байдайы внеаудиторный лекциятӕ уарзын желающим, ӕмӕ уым тынг хорз ӕвзарӕм уыцы ныхӕстӕ, цӕмӕй адӕймаг хуыздӕр бамбара, цы у йӕ психикӕ. Психикӕ куы фӕкъуылымпы вӕййы, уӕд адӕймагыл ӕфтауынчы низтӕ. Уӕд ӕй аразын дӕр ницы фӕнды. Мӕн ахӕм ныхӕстӕ уырыссагау ӕвӕццӕгӕн иронау дӕр сты, плачет душа. Иронау дӕр ӕй йӕ уыдтон бампылди, ницуал ӕй фӕнды. Ӕмӕ сыбыр зӕрдӕйы у хӕуыл психологи. Скиннер, Бандура, Эрик Эриксон, Зигмунд Фрейд, Иван Павлов ӕмӕ бирӕ-бирӕ ӕндӕр психологтӕ зонадон ӕгъдауӕй сахуыр кодтой психологи ӕмӕ ӕгасӕйдӕр сӕ цард снывонд кодтой ацы зонадӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ дзы ӕнтыстджындӕр чи у ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ бафтыд уыцы стыр ӕнтыст йӕ къухы? Хорз фарста у. Ӕрмӕст рахизӕн кӕнджын Павлова. Павлов психолог нӕ уыди, уый уыди физиолог. Фӕлӕ махӕн нӕ психологтӕ куы басайынц ахуырмӕ, уӕд ӕнӕмӕнг ахуыр кӕнынц физиология, нейрофизиология, нейропсихофизиология. Мӕ ус Павлов бӕрӕг кодта, уый уыди стыр зынгонд ахуыргонд, уырысы ахуыргонд. Фӕлӕ йӕ ӕз нӕ йӕ кой нӕ кӕнджӕн, уымӕн мӕ хӕс психолог нӕ уыди. Фӕлӕ дын райдайджан Фрейды кой скодтай ӕмӕ Эрик Эриксоны кой. Зигмунд Фрейд дӕр психолог нӕ уыди. Уый диссаг у. Мӕнӕ психологты биографитӕ куы фӕрсын байдайын, как раз мӕн сфарста мӕ куыд ӕрцыдысты психологиямӕ, уымӕн ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕхи уды фӕндагӕй ӕрцӕуы. Ариноды дӕр журналистикӕ нӕ фӕдӕ, фӕлӕ дӕм кӕсыс сос миниуджытӕй. О, афтӕ у, уый уыди дӕ уды фӕндиаг. Мӕ уды фӕндиагӕн нельзя сопротивляться. Зигмунд Фрейд та уыди врач. Он закончил Венский медицинский университет. Ӕмӕ уыди невропатолог кӕй хонынц мӕнӕ хӕрын ӕви. Он был очень любознательный. Ӕз иу ученый дӕр нӕ зонын, иу, во всяком случае, психологтӕй. Кӕсы йӕхӕдӕг иунӕгӕй, нӕ искӕй ххуысӕй. Бындур сӕвӕрдта нӕхъӕн наукӕйӕн, научный предметӕн бындур ын сӕвӕрдта. Куыд зонад афтӕ? О, ӕмӕ хӕусы хуыйны психоанализ Фрейда. Мӕ хӕусы бындуры фӕстӕ более чем 40 предметов апарахат и психоанализ, в том числе Эрик Эриксон, в том числе гуманистическая психология, Адлер и так далее, уыдон дысты последовательтӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы мӕ ахӕм ӕнтыстытӕм Фрейд, Зигмунд Фрейд ӕрцыдис ӕрмӕстдӕр уымӕн ӕмӕ уыди тынг кусӕг. Ӕмӕ тынг любознательный, тынг-тынг. Иу фарста дӕр уый нӕ уагъта, нӕ сбӕрӕгӕй, иу фарста дӕр. Йӕ разы цыфӕнды зындзинад дӕр куы лӕууыди, уӕддӕр-иу ӕй хъуамӕ дарддӕр акодтаид. Кӕронмӕ. Кӕронмӕ. Херын психологийы цахӕм хай Эриксоновский гипноз. Уый у лечебный гипноз. Ма хӕццӕ кӕнут мӕнӕ аферисттӕ мӕйттӕ куы гипноз кӕнынц, цыганский гипнозтӕ ӕйттӕ, уыдон сты вмешательство дӕ удмӕ. Фӕлӕ эриксоновский гипноз у именно медицинский гипноз. Йӕ фӕдыздӕхтӕ бирӕ хуыз бакодта адӕмӕн. Фрейд дӕр архайдта гипнозимӕ, даже наркотиктимӕ дӕр архайдта. Фӕлӕ-иу цыдӕриддӕр бӕрӕг кодта, уый-иу йӕхиуыл федта фыццаг, даже наркотиктӕ дӕр. Йӕхиуыл сӕ федта мӕ-иу ӕй сбӕрӕг кодта, мӕ-иу ӕрмӕст уый фӕстӕ рахаста адӕмы рӕгъмӕ йӕ хъуыдытӕ. Мӕ Эриксон дӕр афтӕ. Ерын кӕй загъта, уыдон дӕр зындгонд уыдысты. Фӕлӕ уыдон уыдысты в основном куыд последователи, ну, ӕндӕридтӕ. Ахӕссы дыууӕтӕ уыдысты именно исследователи, исследователи каких-то важных вопросов. Индирӕ, нӕ сабидӕтты зноны хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ фылдӕр хай бакъахдзӕф кодтой ныртӕккӕ скъолайы фыццаг къласмӕ. Ӕмӕ йӕ педагогикӕ дӕр ӕмӕ психологи дӕр куыд амоны, афтӕ уый ахуырдзаутӕн нӕу стресс, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр. Уыцы къордмӕ ма хӕссӕн ис, фӕндзӕм къласмӕ чи бацыд, ацы аз уыдоны дӕр. Ӕмӕ цӕмӕ къуымар аздӕха ныййарӕг йе ргом, цӕмӕй йӕ сабийӕн, йӕ хъӕбулӕн ӕнцондӕр уа скъолайы уӕвын, йе мкъласонтимӕ ӕмӕ ахуыр кӕнын. Хорзӕнджын ныййарӕг хъуамӕ йӕ сывӕллоны скъоламӕ цӕттӕ кӕнын райдайа иу аз дӕр, дыууӕ азы раздӕр ӕмӕ цыдӕртӕ ӕлхӕнынӕй нӕ, фӕлӕ ныхасӕй, аргъӕуттӕ фӕрсынӕй, скъолайы куыд у, куыд уызӕни, уымӕй. Цӕттӕ кӕна моралон ӕгъдауӕй. Уый нӕмӕнгӕ хъуыддаг у, нӕмӕнгӕ. Уымӕн мӕ раст загъта Арина, уый у стресс. Уымӕн ӕмӕ сабидоны ӕндӕр режими. Сабидоны уым ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы, афтӕ скъолайы куыд ахуыр кӕныс, уым дын хӕрын кӕнынц, фынӕйджы кӕныс, улӕфыс, хъазыс, ницы дӕм требованиятӕ ӕмӕ скъоламӕ куы куы бахизай, фыццаг къласмӕ куы бацӕуай, уӕд та уым бынтон ӕндӕр режим и, бынтон. Ӕмӕ сывӕллонӕн нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр уый зын у. Уырыссагау хуыйны «выйти из зоны комфорта», афтӕ хуыйны. Ӕмӕ ребенок выходит из зоны комфорта, в которой он пребывал 5-6 лет. Ӕмӕ ӕндӕр, ӕндӕр зонамӕ бахауы. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы зонайы теоретикон ӕгъдауӕй хъуамӕ зона, мӕнӕ уым ӕфтауджын, уым ӕфтауджын, уым ӕфтауджын. Хъуамӕ ныййарӕг цӕттӕ кӕна уымӕ. Ой, хъуамӕ цӕттӕ кӕна самостоятельностьмӕ, сихоры уже фынӕй кӕнын нӕ, фынӕй нӕ кӕнджынӕ, хъуамӕ опаздывать ма кӕнай, хъуамӕ уроктӕм, ну, ахуырӕй кӕна, уый раздӕр хъӕуы аразын. Ӕмӕ куы райдайа цӕттӕ кӕнын скъоламӕ, уӕд та бирӕ стыртӕ зоумӕттӕ ӕлхӕнын хъӕуын байдайы сывӕллонӕн. Ӕмӕ мӕнӕн ис ахӕм рекомендаци алыхатт дӕр ӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ уый кусы безотказно. Сывӕллонӕн куы нхӕнай формӕ, портфель, пенал, дневник, цыдӕриддӕр ын ӕлхӕнай, демӕ акӕн. Демӕ акӕн, мӕ бафӕрс. Кӕсыдӕджы хъӕуы. Гӕнӕнимӕ сывӕллон равзара зынаргъдӕр, нӕй ныййарӕгӕн нӕй самал мӕ балхӕна. Уӕддӕр хъуамӕ ныййарӕг бамбарын кӕна сывӕллонӕн, что ай нӕ, ай уӕззау у, исты зӕгъа, плечи будут болеть кӕнут исты. Фӕлӕ цыдӕриддӕр ӕлхӕна вплоть до карандашей. Уый сывӕллон йӕхӕдӕг равзара, ӕмӕ сывӕллон хъуыды кӕнджын, ай мӕнӕ мыл сывӕзи заранее, мӕнӕ мын сосчыдӕртӕй. Моздӕр дӕн нымд Ӕз мӕнӕ слӕг дӕн, кӕннод счызг дӕн, мӕ хъоммӕ он, я даже это очень сильно влияет. Машӕй тыххӕй сывӕллонӕн тыххӕй ма кӕнын кӕнут. Усы жобыртӕ, усы сорочка куы йын сӕлхӕнат, уӕд ын сӕ хъоммӕ спокойно бамбарын кӕнӕд, сывӕллон алыхатт дӕр хъусы ныййарӕгмӕ, алыхатт дӕр. Фӕлӕ ныййарӕг хъуамӕ ссара ахӕм ныхӕстӕ, ахӕм тон, ахӕм ритм, ӕмӕ сывӕллон зӕгъа, хо, мӕнӕн дӕр сӕу мӕ зӕрдӕмӕ. Сразы кӕна. Уый уыджын уже 50% стресс агӕпп кӕнджын. Сывӕллон у сӕтт. Дӕ шинӕй мӕлджин, мӕнӕ мын ахӕм бантики, мӕнӕ мын куыд рас, йӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, мӕнӕ мын ахӕм сорочкӕ и, ахӕм жабыртӕ мын и, мӕ асӕуджын и сӕрыстырӕй скъоламӕ. Уый сывӕллонӕн. Стӕй кӕд иу мӕй, дыууӕ мӕй даже рдӕг азы сывӕллон гӕнӕнимӕ капризничать кӕна, мӕ журона мӕ фӕнды, иу бон куы нӕ ссӕуа, уый дӕр уымӕн дӕр ницы у. Это даже полагается баулӕфӕд сывӕллон хӕдзары, ма йын тыхми кӕнут. Иуӕй-иу родительтӕ хъуыды кӕнынц афтӕ, мӕнӕ мӕ сывӕллоны суджын кӕнут зындгонд академик, мӕуджен им. Ну, в общем, они свои несбывшиеся мечты хотят воплотить сывӕллоны. Ма кӕнут афтӕ. Мӕлстыр уӕ сывӕрынц. Сывӕрынц, мӕ сывӕллон хаты, уый мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ сӕмӕй ма фӕхъыг кӕнӕм уӕд мӕ фыды. Уый тыххӕй чай тянет лямку, но он не хочет. Он может отучиться и в академии, где и бросит это все, и потом будет заниматься чем, тем, чем он хочет. Мӕнмӕ ис ахӕм хъуыды, мӕ сӕрдар подтверждать кӕны, ма тыхми кӕнут сывӕллонӕн, макуы, йӕхи йын бафӕрсут. Кӕнног мах иуӕй родительтӕ зунчи алчидӕр аразынмӕ мӕ уырыссагау ахӕм фразӕтӕ «залюбить до смерти», «причинить добро» или «нанести пользу». Вот мы так относимся к своим детям. Мӕ уый раст нӕу, мах сӕ къуылымпы кӕнӕм тынг. Мӕ сывӕллонимӕ хъӕуы ныхас кӕнын, журын, фӕрсынӕй, дӕу та куыд фӕнды, уымӕй йӕ нӕ февзӕрдӕр кӕнджыстут, нӕдӕр ӕй скъулбадӕг кӕнджыстут. Уый хъомыл кӕны бӕрндзинад. Сывӕллон йӕхӕдӕг разы кӕны, мӕ йӕхӕдӕг у бӕрнон йӕ разыйӕн. Уый сывӕллӕтты тыххӕй родительтӕн дӕр у тынг стыр стресс, конечно. Уымӕн ӕмӕ мӕ сӕмӕ у стресс уый дӕр дын зӕгъджынӕн. Уымӕн ӕмӕ алы родитель дӕр, может, алы дӕр нӕйы, фӕлӕ 90% точно, алы родитель дӕр фӕнды мӕ йӕ сывӕллон уа алкӕмӕй хуыздӕр, алкӕмӕй зӕнджындӕр, алкӕмӕй там рӕсугъддӕр, алшыдӕр мӕ 90% та нӕ вӕййы. Хъыгагӕн. Хъыгагӕн нӕ вӕййы. Хотя, возможно, алы адӕймагӕн дӕр и лӕмӕгъдзинад. Хистӕр кор адӕмӕн куыд и, гыццылтӕн дӕр афтӕ ӕмӕ сӕ хъомӕ ӕмбарай, ӕмӕ йӕ ма хсуйай уый тыххӕй. Мӕнӕ ды уымӕй ӕвзӕрдӕр дӕ, ӕмӕ родитель уымӕ стресс кӕны. Мӕ сывӕллон кӕмӕйдӕр ӕвзӕрдӕр у, мӕ йӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут. Хистӕртӕ сосростуй, цы хъомыл кӕнӕм нӕ сывӕллӕтты. Уый хуыйны, уырыссагау хуыйны зависть, ды мӕнӕй сӕмӕй хуыздӕр дӕ и так далее. Нӕй афтӕ гӕнӕн. Йӕ бон куыд у сывӕллонӕн, ӕмӕ поддерживайте его в этом. Мӕ бон цы нӕу, уым та йын ӕххуыс кӕнут, мӕ махыл кӕнут, фӕнзут. Абон ӕй нӕ зоны, сомӕй базонджа, ӕз дӕр куы уыдтӕн дӕуи, уӕд ӕй нӕ зыдтон. Сӕгӕ, ой, ой, нӕ йӕ зыдтон. Математикон ӕуӕрстон ӕз дӕр. Фӕлӕ стӕй мӕн афтӕ, мӕ сывӕллон, сывӕллонӕн йӕ модмӕ йӕ фыд сты хуыцӕуттӕ. Афтӕ у. Ӕмӕ уыдон куыд ӕнкъарынц алцыдӕр, сывӕллон дӕр афтӕ ӕнкъары. Журынц ӕй, нӕ журынц, се нкъарӕнтӕ сывӕллонӕй хаты, алцыдӕр хаты. Ӕмӕ ма домут уӕ сывӕллӕттӕй быть идеальными, уый раст нӕу. Просто соцъӕл кӕнджыстут, мӕ сӕ ничуал фӕндджын. Фӕзӕрдӕхӕлд вӕййынц. Ӕмӕ родительтӕ хӕумӕ стресс кӕнынц, ӕндӕр ницӕмӕй. Ӕмӕ, конечно, нагрузка дополнительная. Сывӕллонимӕ хъӕуы ахуыр кӕнын, йемӕ хъӕуы кусын, бирӕтӕ зонынц афтӕ, мӕ уӕдӕ скъоламӕ сӕмӕ ссӕуы. Куыд сӕмӕ ссӕуы? Скъолайӕн дӕттынц ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ды та дӕ йӕ ныййарӕг, ды та дӕ йӕ уырыссагау зӕгъдзӕн попутчик, добрый попутчик. Ты не деспот, ты не тиран, ты не его контролер, ты его попутчик. Ӕмӕ ис иу чиныг, афтӕ зӕгъджынӕн, уырыссагау зӕгъджын ӕмӕ уырыссагау фыст у, йӕ автор у Халил Джибран. Чиныг хуыйны «Пророк», гыццыл чиныг у. Фӕлӕ джофтӕ ныхӕстӕй «Наши дети – это не наши дети вовсе, это сыновья и дочери Бога. Это стрелы, пущенные вами из лука, и вам никогда их не догнать в мыслях. Вы можете дать дом их телам, Но вы никогда не дадите дом их душам. Их души пребывают в завтрашнем дне, там, где вы, может быть, и не будете. Диссаджы ныхӕстӕ сты. Диссаджы. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ куы мбарай, уӕд ӕй зоныс мӕ дӕ сывӕллон дӕ хъазӕн нӕу. Уый у хицӕн уд. Мӕн йӕхи хъуыдытӕ, мӕн йӕхи нкъарӕнтӕй. Мӕн ды дӕу Хуыцау радта, цӕмӕй йын баххуыс кӕнай. Ӕрмӕстдӕр ӕххуыс. Ӕндӕр ницы. Йӕ форсмӕ балӕууай. Йӕ форсмӕ балӕууай, йӕ къух ын райсай, фӕхӕссай йыл, кӕдӕмдӕр ын. Баузӕлай йыл. О, фенын ын кӕна, йӕ къахсӕф кӕм рывӕра, ӕндӕр ницӕмӕн. Мӕ иуӕй родителтӕ та мӕнӕй ахӕм телефон нӕ балхӕдтон мӕхи хӕры. Ныййарӕг хъуамӕ сывӕллонӕн йӕ удыл куса. Йӕ удыл. Мӕ безусловно, ну хӕрын кӕнын уый дысты цалынмӕ уа, уӕдмӕ. Херын ма мын фарста радтай фӕндзӕм къласонтӕн. Ӕмӕ у тынг раст фарста, Арина. Нӕ йӕ зонын, кӕсӕй йӕ зоныс ды, фӕлӕ ис ахӕм предмет психологияйы хуыйны возрастная психология. Стӕй ын нӕ дих кӕнджынӕн, фӕлӕ возрастная психология дих кӕны цалдӕр хайыл. Цалдӕр хайыл. Херын мӕнӕ детский садикӕй куы рацӕуӕм скъола, уый дӕр у стӕр хай. Мӕнӕ ӕй кой ракодтон. Херын фӕнджӕм класс. Уый диссаг у. Фӕлӕ сӕ психологическое тестирование дӕр пятый классы у бынтон ӕндӕр хицӕн. Ӕмӕ сӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр ныййарӕг дӕ. Нӕ хъуыды кӕныс, Солозы сыди дӕ чызджытыл фӕнджӕм классмӕ куы ахызтысты, уӕды. Дӕс иуӕндӕс. Мӕ шы возраст у. Шы возраст у переходный возраст. Мӕ возраст, переходный возраст. Не случайно дих кӕныс психологияйы. Уымӕн ӕмӕ ам дӕр и стыр такая, знаешь, мудрость жизни здесь. То есть сывӕллон уже сывӕллон нал вӕййы, фӕлӕ взрослый дӕр нӕма нӕу. Нӕу. Он переходит из детства во взрослую жизнь, ну, в юность там называется. Ӕмӕ йын райдайынц физиологические ивӕнзинӕдтӕ. Лӕппутӕн сӕ хъӕлӕс фӕбӕззындӕр вӕййы, рихитӕ сыл рацӕуы, чызджытӕ дӕр сӕ формӕтӕ аивынц, сӕ интерестӕ дӕр аивынц, мамасы къаба мыл фидауы. Ууыл дзурын нӕ хъӕуы. Алчидӕр ӕмбары, цы у переходный возраст. Ӕмӕ переходный возраст ӕрмӕст физиологический не сты, уыдон дӕр та сты психикӕ ивы. Лӕппуты фӕнды мӕ суой самостоятельныйтӕ, суой тыхджынтӕ, сӕ фыдтӕ куыд сты, сӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ куыд сты, афтӕ машинӕ сын уа и так далее. Райдайын чызджытимӕ заигрывать кӕнын, чызджытӕ кокетничать кӕнын. Ӕви хуыйны физиологические изменения. Мӕ сӕ афтӕ дӕр уынӕм. Афтӕ дӕр сӕ уынӕм. Фӕлӕ сӕ психически ду тынг ранимая, ранимая. Уымӕн ӕмӕ лӕппуйӕ дӕс иуӕндӕс дыууадӕс ссыд лӕппуйӕн, афтӕ куы зӕгъай, Халӕ дӕ бынаты ӕрбад нымӕ сывӕллон дӕмӕ. Уый йын на всю жизнь травма. Травма. Иу ныхасӕй дӕр ӕввахс адӕймаг, мад, фыд, фсымӕр, мбал, ахуыргӕнӕг, дохтур куы зӕгъа афтӕ, уый уыди травма сывӕллонӕн. Ӕмӕ мӕнӕ цы Зигмунд Фрейды кой кодтам, уый гениальный вообще вёс высказывание-тӕ ницы мӕджы алкӕмӕй дӕр дӕ бон у диссертаци ныффыссай. Мӕ уый афтӕ загъта, уырыссагау зӕгъджан, уымӕн мӕ уый у фраза, цитата, даже единожды в детстве полученная травма никуда не девается. Она остается в бессознательном человека. И в самое неподходящее время взрывается проблемой. Например, загътон, ну, лӕппуйӕ, допустим, уый травма у, уыйас лӕппуйӕн. Ӕмӕ гӕнӕн и, ӕмӕ чи загъта, уый хъуыды дӕр нӕ кодта. Афтӕ загъта, лӕппу сырӕзти. Къоста ӕндӕр ныхӕстӕ. Лӕппуйӕ рӕдийаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Къоста дӕр психолог уыди. Ахӕм психологический портреттӕ йын ис йӕ лирикӕйы. Мӕ дисы бахауын, дисы. Афтӕ куыд сӕ ныффыста иронау ахӕм ӕвзагыл, рифмӕ ӕвзагыл. Ӕмӕ лӕппу сырӕзти. Хъуамӕ ус ракура, чызгимӕ встречаться кӕны, чызгимӕ. Мӕн чызг в шутку журы. Да какой ты мужчина, ты еще молодой пацан. Парень может порвать с ней и не жениться. И никто не понимает, шамӕ, ничьи ӕмбары. Иу дзырдӕй борахуыста. Афтӕ загъта даже, сӕ ус курын дӕ хъӕуы, ма сывӕллон дӕ. Все. Скуыста йӕ травма. Йӕ сывӕллоны травма скуыста. Мӕнӕ дӕ исты куы рисса, дӕ къух лыг куы уа, мӕ дын лӕвтӕ куы банча, уӕд куыд кӕнджа, фӕхъыллист кӕнджа. Уый дӕр афтӕ, хӕуи травма скуыста. Ӕмӕ ахӕм моментты, конечно, психолог баххуыс кӕнджын, гӕнӕн и депрессийӕ дӕр ныххауа, хостӕ дӕр нозы, фӕлӕ уымӕн и психическая травма. Ӕви пятиклассниктӕ. То есть переходный возраст очень аккуратно ахуыргӕнджытӕ, мӕдтӕ, фыдтӕ, хистӕртӕ зонутӕй, ӕмбарутӕй мӕ ахӕм сывӕллӕттимӕ хъӕуы дзурын хъавгӕйӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры кой кӕнӕм ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст. Хуымӕтӕджы психолог ӕмӕ сывӕллӕтты психолог кӕрӕдзийӕ цӕхгӕр хицӕн кӕнынц ӕмӕ дыккаг фарст та кӕй уӕхсджытыл дзы уӕддӕр фылдӕр бӕрндзинад ӕвӕрд ӕмӕ мӕнӕ абон махмӕ ис сывӕллӕтты психологтӕ, профессионалтӕ. Удӕгас адӕймаг кӕм и, уымӕл дӕр и психология. Ӕмӕ, видимо, мӕнӕ взрослый психолог, не хуымӕтӕг, а взрослый психолог мӕ сывӕллӕтты психолог. Уыдон дӕр дих кӕнынц бирӕ хӕйттыл. Уымӕн мӕ взрослый психологтӕ хиндын ӕз мӕхи опытӕй зӕгъджынӕн, ӕз сӕттӕ кодтон, ис нӕм детский психолог. Кусы тынг сложный сывӕллӕттимӕ дӕр, аутичный сывӕллӕттимӕ, уыдонӕй зындӕр сывӕллӕттӕ нӕй. Синдром Дауна, задержка речи и так далее. Уыдон сывӕллӕттимӕ кусын, фӕлӕ сывӕллон нӕй куы райдайын сывӕллӕттимӕ кусын, уӕд усы сывӕллӕттӕ свӕййынц социально активныйтӕ. Социально активныйтӕ. Херн аутизм дӕр в разной степени аутизм, фӕлӕ семӕ хъӕуы кусын специальный программӕтӕй. Специальный программӕтӕй. Уыдонимӕ афтӕ нӕ бакусджа, мӕнӕ нӕ ныв кӕнут кӕнӕ хицӕнтӕй. Хицӕнтӕй. Уыдон иумӕ дӕр сӕ бон нӕу, они могут впасть в истерику. Бирӕ сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ мисс ахӕм психолог Кусраева Инга тынг хорз кусы. Другое дело, что кӕм кусы, уый нӕм нӕй. Она психолог Министерства здравоохранения. Мӕ просто нӕй, мӕ нӕ комната хъӕуын, дӕрджын ис хъӕуы. Фӕлӕ кусгӕ кӕны тынг хорз. Уый йеддӕмӕ ма кусы подросток-тимӕ дӕр. Мӕнӕ пятый класс. Пятый классӕй учениктимӕ кусы иууылдӕр, хистӕртимӕ дӕр, панический атакӕтимӕ дӕр кусы. Ӕз мӕхӕдӕг кусын, конечно, хистӕртимӕ, во-первых, за неимением времени, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕппӕты стырдӕр проблемӕтӕ Южной Осетияйы сты семейные проблемы, семейная психология, семейная. То есть взаимоотношения мужчин и женщин в семье. Уый у фыццаг. Ӕмӕ панический атакӕтӕ ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ. Уымӕн мӕ панический атакӕтӕ махмӕ базыдтой, уыцы ныхас базыдтой мӕнӕ пандемийӕйы рӕстӕджы. Фӕлӕ пандемийӕйы рӕстӕг цы тынг кодта уыдон, уымӕн ӕмӕ райдыдтой махмӕ нӕ конфликтты рӕстӕджы. Дежурын сто лет нӕм уыди геноцид, уымӕн ӕмӕ уый хӕссы генетическую память. Тынг ӕххӕссы, у нас есть даже исследование генетической памяти мӕнӕ Южной Осетияйы. Ӕмӕ 30 лет та уыдон уже сты мӕнӕ нӕ нӕ сывӕллӕттӕ, 30-летнитӕ, 40-летнитӕ, 50-летнитӕ. Ӕмӕ пандемия цы тынг кодта, мӕнӕ куы загътон, дӕусы травматӕ. Ӕмӕ что паническая атака? Паническая атака у испытание сильнейшего страха, который мы когда-то испытали и не исцелили. Мӕнӕ мидӕг баззади травма. Мӕ бирӕтӕ журнчы афтӕ громдом куы вӕййы, уӕд дам ныссус вӕййы, афтӕ мӕм кӕсы хсынч. Ис махӕн дӕр. Арӕх. Хо. Уӕлдайдӕр курдзыд адӕм тынг фӕтӕрсынц. Хем мӕнӕ пандемия куы уыд, йе нуисы узонутӕй, паническая атака паралич крови, туг ныллӕууы, хофтӕ ныллӕууой, нал кусы. Нал змӕлы, туг хо постоянно змӕлы, нал змӕлы. Хе мӕхӕдӕг жоп кӕнут, зӕрдӕ ми кӕны, туг куы нӕ змӕлы, уӕд. Ныссус вӕййы. Афтӕ нӕу. Зӕрдӕ нӕ кусы, шы у. Страх смерти. Мӕнӕ пандемия куы уыди, уӕд проблемӕтӕ уыди дыханиемӕ, улӕфынмӕ. Ал ӕз телефоны семӕ бирӕ кӕимӕдӕрты ныхас кодтон, иу дзырдтон, ну, кӕмӕн уыди йӕ бон журын, мӕ иууылдӕр дзырдтой афтӕ, афтӕ мӕм кӕсы мӕ фӕмӕлын. Страх смерти. Гъер ын ахъуыды кӕнут, панический атака тынгӕй-тынгдӕр куы кӕна, мӕ зӕрдӕ куы лӕууа, бон иу хатт, уӕд кӕсут сосадӕммог нӕм фӕзиани, инфаркт, инсульт, тромбообразование. Уыдон иууылдӕр сты последствия панических атак. Последствия. То есть хос уши, симптом ойсы, фӕлӕ йӕ причина. Причина у психикӕйы, йӕ ротӕзӕн у уым. Страх. Мӕ никӕсы хос нӕ исы страх. Никӕсы. Временно мӕ та райдайы. Хӕудоны сты ппӕты главный дӕр психологтӕн. Мӕ нӕм детский психологтӕ и ӕви дӕр и, ноджы нӕм университеты дӕр и. Лана Плиева Сослан, уый дӕр кусы сывӕллӕттимӕ. Другое дело, что хицауад не здахы йе ргом психологийӕ ӕрдӕм. Ма уый то нӕмӕнг Уый то нӕмӕнг хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ну, уымӕн ӕмӕ нӕ адӕм, ӕрмӕст нӕ адӕм, нӕ хъӕм миры, уый уже психологи ӕхсы тынг стыр проблемӕты. Недавно я читала, значит, в ближайшие 20 лет самыми востребованными профессиями будут как раз психологи, и не просто психологи, а психологи с чрезвычайными ситуациями. Понимаете? Ӕмӕ Уымӕ дуг рӕстӕгӕй йӕхӕдӕг ӕфтӕрхаста, ӕрдумдта. Ну, айтишники, да, это понятно, фӕлӕ психологтӕ сты в первых рядах, уымӕн ӕмӕ адӕмы психикӕ у тынг хӕлд. Уый адӕмы ххуыс нӕу ӕппындӕр. Уый адӕмы, уый у рӕстӕджы ӕххуыс. Психология псих нӕу. Псих у душа, психоз. Психиатрия у уже ныхасӕй. Психолог ӕххуыс кӕны ныхасӕй. Психиатрия та хостӕй. Уже нал и гӕнӕн мӕн психолог баххуыс кӕна. Мӕ ис ахӕм фраза, чтобы не улыбаться у психиатра, ходите к психологу. Да? Уымӕн дӕр Орфеди. О, ӕнуи, конечно, алкӕмӕ нӕ хауы, фӕлӕ Мӕн нӕ хъӕуы психолог, мӕн лично мӕхи афтӕ тынг хъӕуы. Афтӕ тынг. Есть фраза «каждому психологу нужен свой психолог». Уый хорз у. Уымӕн мӕ дӕ проблемӕтӕ сты дӕ мидӕгмӕ сӕ нӕ уыныс. Нӕ? Выйти из проблем сложно. Только Фрейд смог выйти из своих проблем. Представляешь? Только Фрейд из всех психологов самоанализ сарӕзта. Ӕмӕ ӕз куы журын психологтимӕ, допустим, мӕнӕ уӕд мӕнӕн дӕр фенчондӕр вӕййы. Фенчондӕр вӕййы мӕ хуыздӕр бамбарын. Уый уый нӕ нысан кӕны, мӕ цыдӕр нӕ зонын, кӕннод чидӕр нӕ зоны. Уый уый нысан кӕны, ӕмӕ мӕхи проблема, алы адӕймаг дӕр афтӕ у. Моя проблема самая неразрешимая, моя болезнь самая неизлечимая. И вообще то, что случилось со мной, это ни с кем не случилось. Срокуттон хуцауӕн. Срокуттон. Уый та у самообман. Сӕрдыдӕм иртӕ сценарийы и все разновидности. Просто башыд, башыд, бафӕрсут, дохтурмӕ куыд башӕут, юристмӕ куыд башӕут, сапожникмӕ куыд башӕут. Психолог дӕр ӕндӕр ницы у, ныхасӕй, ныхасӕй. Мӕ дын зӕгъа, мӕнӕ уырдӕм ма шу, афтӕ ма кӕн, мӕнӕ афтӕ кӕн, попробуй. Рахиз къухӕй ма хӕр, аба галиу къухӕй райдай хӕрын. Иуӕй-иуӕн баххуыс кӕны. Включается мышление, мӕнӕ правостороннее мышление и так далее. Алкӕмӕн дӕр йӕхи ис нӕм психологтӕ. Абон профессионалон психолог Гӕбулты Индирӕимӕ нӕ ныхас рауад цымыдисон, гъӕдджын ӕмӕ мидисджын. Фӕлӕ нӕ рӕстӕг кӕй нӕ амоны, уымӕ гӕсгӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм иннӕ хуыцаубоны. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм рубрикӕ «Ивгъуыдмӕ балцӕй». Историон зонӕдты кандидат этнограф Хъуылымбегты Роберт бацӕттӕ кодта диссаджы цымыдисон ӕмӕ мидисджын ӕрмӕг ивгъуыды ӕнусы ӕмбисы нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ историон цауты фӕдыл. Январы мӕй ӕнудӕсӕм боны Хуссар Ирыстонмӕ Цхинвалмӕ ссыди сӕрмагонд къамис Калакӕй, Тбилисӕй, кӕцы бӕрӕг кодта ирон бӕгӕныйы гъӕд. Ома Цхинвалы бӕгӕныфыссӕны заводы цы бӕгӕны уагътой, уымӕн йӕ гъӕд. Хорз банымадтой бӕгӕны Жигулевская ӕмӕ Украинская, ахӕм дӕр ахӕм бӕгӕны дӕр уагътой уӕд 1958 азы. Фӕлӕ-иу хуыздӕр тӕлмӕнтӕ равзарын кодта ирон бӕгӕны. Ахӕм хуындис осетинское пиво, йӕ фӕстӕр уыдис ирон бӕгӕны. Уый банымадтой уӕлдай хӕрзадыл дӕр. Йӕ бӕгӕныфыссӕн завод уагъта ӕрвылбон дӕр 12 мины авджы бӕгӕнытӕ. Уый ссӕдзмӕ заводы байдтой уазджын лимонад дӕр. 1955 азы январы мӕймӕ фидаргонд ӕрцыдис автономон областы бюджет. Йӕ нымӕц уыдис 100 миллион сомы. 100 миллион сомы абон ма бӕргӕ бирӕ нӕ, фӕлӕ ивӕдӕгтӕм куы райсӕм, уӕд уыдаид 800 миллион сомы. Сӕмӕй Ежо кодта уыцы бюджет, цӕмӕй рӕзтис уыцы бюджет. Куыд зӕгъын афтӕ иумиаг, афтӕ схуынгӕ подоходный налогӕй. Истой ма налогтӕ, налогтӕ колхозтӕй. Мӕ ма иу диссаг хабар уыдис, бюджет ма уӕрӕх кодта нӕус гоймӕгтӕй цы налог истой, ӕумӕй. Ус кӕнтон лӕг куы нӕ дойт, уӕд хъуамӕ фыстаис налог. Стӕй дын дӕ бинонтӕ цъус куы уыдаиккой, уӕддӕр фыстой сӕрмагонд налог, состын фылдӕр сывӕллӕтты уыди, хъуамӕ цъусдӕр фыстаис. Ин дын иу сывӕллон куы уыдаид, уӕд дын фылдӕр уыди дӕ налог, дӕ фиддонтӕ, мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ куы уыди, уӕд бынтондӕр ссӕрибар кодтой. Ахӕм политикӕ уагъта советон хицауад, ӕмӕ йӕ адӕм йӕ ӕмбӕстӕгтӕ бинонтӕ кӕной ӕмӕ сӕ бинонтӕ сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Уыдис ахӕм ӕмбарынад куыд колхоз миллионер, ома азы мидӕг йе ӕфтиӕгтӕ кӕмӕн уыдысты миллионӕй фылдӕр. Ахӕмтӕ Хуссар Ирыстоны уыдис 11, Саскусгӕ бон дын уыдис, уымӕ гӕсгӕ дын дӕттоиккой азы мидӕг срайстой сыгъдӕй, къуымбилӕй, халсарӕй, мыдӕй, хойрагӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕвиттон, уыдонӕй ӕппӕты раззагонддӕр уыдис Арцеуы колхоз. Уый 1950 азы бакуыста 3.5 миллион сомы. Абон ӕхсӕтӕм гӕсгӕ уыдаид 300 миллион сомы. Колхозӕн йӕ ном арӕзтой хуымӕтӕг адӕм. Уыдон нымӕцы трактористтӕ, тауджытӕ, ветеринартӕ, хуымӕтӕг зӕхкусджытӕ, ӕрвылбон чи куыста быдырӕй, уыдон, афтӕ ма хъугдуцджытӕ дӕр. Уӕлдай кад кодтой хъугдуцджытӕн. Уагътой алы дӕр конференцитӕ, ӕмбырдтӕ, нӕхъӕн автономон областтӕ ӕртымбыл сты раззагон хъугдуцджытӕ, ӕмӕ равзӕрстой хуыздӕр, ӕмӕ йӕ схорзӕх кодтой кӕм премия, кӕм хсайы фӕрӕзтӕй, кӕм грамотӕ, кӕм арфӕ ныхасӕй. 1958 азы ӕппӕты хуыздӕр ӕнтыстытӕ уыдис Цъинагары хъугдусӕг Гусоты Сиранӕн. Уый йӕ сыхъучытӕм уыди алкӕй сыхъугӕй дӕр ӕппӕт астӕу нымӕсмӕ гӕсгӕ райста ӕртӕ тъоны ӕхсыр алы хъугӕй дӕр. Ӕмӕ загъта, ома уымӕ фылдӕр мӕ бон у, мӕм джӕххулаг куы радтой, хуыздӕр базлиджы мӕ хъуччытӕм ӕмӕ ӕртӕ мӕрдӕг тъоны сын райсын кӕнджын ӕхсыр азы мидӕг. Уый уыдис стыр ӕнтыстдзинад. Ссӕдз ма архитектурон хуызы Цхинвалы ссыди ивындзинӕдтӕм. Мӕн абон паддзахады хицауады хӕдзӕрттӕ кӕм сты, бирӕуӕладзыгон хӕдзар кӕм ис, сӕм уыди гыццыл къух, Самситова роща хуыдтой, Самситы бӕлӕстӕй. Мӕм сӕвӕрдтой кады фӕйнӕг, уыди афтӕ ӕхсӕрдзӕн, гыццыл фонтан, уыди осинт, афтӕ дзӕбӕх уыдис урс арызт, къалонатӕ уыди афтӕ рӕсугъд, мӕ уыдис раззагон кусджытӕн сӕ нывтӕ вӕрд. Адӕм-иу рбацыдысты уырдӕм, сӕ фӕллад-иу уым суагътой, бадтысты, ныхӕстӕ кодтой, ног хабӕрттӕ кодтой. Мӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, кастысты сӕ кады фӕйнӕгмӕ ӕмӕ сӕмӕн дӕ ныв уым бакодтой, уый тыххӕй хъуамӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ бирӕ хорздзинӕдтӕ уыдаид. Нӕ хъуаджы нӕ хуыдтой кады фӕйнӕг. Ссӕдз ма Дзимыры зынгонд ахуыргонд адӕм, натуралисттӕ уырдӕм бацыдысты экспедицимӕ, ссардтой стӕр нахуыр, афтӕ схуынгӕ пакъуыджын карк, уымӕ бамбулиджын, бамбули бирӕ кӕм уыдис, ахӕм карк. Тынг стӕм уыдис сӕусы карк, хъӕддаг карк. Уыди куыдзӕгънӕг хъӕу Дзимыры комы. Мӕ уыди гӕнӕн мӕ ӕлвынгӕ дӕр кодтаиккой. Аз дыууӕ хатты уыди гӕнӕн ӕлвынын, мӕ 100 грамм алкӕсы каркӕ дӕр уыди гӕнӕн рацын бамбулитӕ. Йӕ джиза уыди сырххуыз, мӕн абон каркӕн кӕй хонын бон йӕ урс джиза, ахӕм джиза йын нӕ уыдис, урс уадул уыди йӕ джиза, дзӕбӕх нард хӕццӕ уыдис. Фӕлӕ ахӕм уӕззау уыдис, ахӕм нард уыди, мӕ бон тӕхын нӕ уыдис. Ахӕм хъӕддаг карк уыдис, мӕ тынг фӕдис стайсы хъуыддагыл, уый тыххӕй мӕ Хуссар Кавказы ӕрмӕст Хуссар Ирыстон ссардтой, карк рабӕрӕг ис, хъӕддаг карк. Мӕ йӕ шалдар зӕрдсахстой, саластой Мӕскуымӕ, уым сарӕзтой сӕрмагонд конференци, сӕмӕ адӕмы Мӕскуыйы ахуыргӕндтӕ базонгӕ кӕной ахӕм диссаджы фӕзындыл, куыд пакъуыджын, ома бамбулиджын, нӕтӕхгӕ, дзӕбӕх суджиза кӕмӕ, диссерджиз, ахӕм дзимыраг хъӕддаг каркимӕ. Дыууадӕсӕм июны горӕт Цхинвалы мӕн абон парламент кӕм ис, уый хуындис Советты хӕдзар, Дом Советов, уым ауагътой Гуырдзыстоны академийы сесси. Нӕ иуырдыгӕй диссаг уыдис, горӕт Цхинвалы ахӕм сесси кӕй ауагътой, тыххӕй ма сты нӕхъӕн Гуырдзыстоны академиктӕ, профессортӕ. Фӕлӕ рабӕрӕг ис йӕ нысаниуӕг, куы раныхас кодта академик Капанадзе. Уый афтӕ загъта, горӕт Цхинвал бонӕй-бон мӕ рӕсугъддӕр кӕны, фылдӕр хӕдзӕрттӕ джарозынц, фылдӕр адӕм же фӕсарди, фӕлӕ сдӕйддӕр чъизи сдӕйддӕр мӕнӕ канализаци уыдон илдӕрсӕн Члеуахимӕ. Мӕнӕ сыгъдӕг кӕныс, мӕстдӕр илдӕстӕйддӕр сты уыдон илдӕрсӕн дӕлӕмӕ Гуырдзыстонмӕ мӕ хӕццӕ кӕныс Гурмӕ. Мӕрдон та сӕмӕ горӕт Цхинвалы сывӕрой сыгъдӕггӕнӕн станц, сессий ӕрмӕст ауагътой сӕмӕ ӕй фарста хицауад раз сывӕрой мӕ дӕлӕмӕ Гуырдзыстонмӕ сӕва Леуахи сыгъдӕгдон, фӕлӕ Леуах горӕт Цхинвалмӕ цы дон сӕвди, уый сӕ хъӕутӕй, уый сӕ бынӕттӕй уыл ничи бамӕт кодта. Уый тыххӕй сесситӕ ӕмӕ конференцитӕ нӕ уагътой ӕмӕ академиктӕ, Гуырдзыстоны академиктӕ уыдӕттыл нӕ тыхстысты. Зонадон институт дӕр йӕ куыст кодта, уый сарӕзтой фыццаг экспедици, хъӕутӕм ацыдысты, экспедицийы сконды уыдысты бирӕ ахуыргӕндтӕ, уыдон сӕ хистӕр уыдис экспедицийы хистӕр Чеберты Людвиг, уыдон азылдысты ӕввахс хъӕутыл, дӕрддзӕф хъӕутыл, ӕртымбыл кодтой зӕронд дзаумӕттӕ, ӕртымбыл кодтой, ссардтой мӕ ӕрластой Цхинвалмӕ бӕгӕныфыцӕн, суайнаг, сӕтджинаг, ӕрластой рӕхыс, ӕрластой къӕлӕтджын бандон, мӕндӕр-мӕндӕр зӕронд дзаумӕттӕ. Июлы мӕйы Кореяйы Адӕмон Демократион Республикӕ Корея ӕрцыдис Къуайсайы шахтмӕ фӕстаг. Бачан уыди ахӕм шахтӕ ис Кореяйы, уым сылгоймӕгтӕ куыстой, ӕмӕ мах сылгоймӕгтӕм бахатыдысты, семӕ дам сараздзӕн мерецтӕ, кӕмӕн дам фылдӕр мӕ хуыздӕр ӕнтыстытӕ уыдзӕнис. Куыд зӕгъын ӕнхъӕл, Къуайсайы сылгоймӕгтӕ сылгоймӕгтӕ фӕсте нӕ фӕлыдысты ӕмӕ снысан кодтой ерыстӕ, сӕм азы кӕрон, кӕмӕн хуыздӕр хатдзӕгтӕ уыдзӕнис, ӕй рабӕрӕг кӕной. Августы мӕйы сылгоймӕгты хуызӕн ног хуыз фӕзынди сылгоймагӕн, уыдигӕн фенын кӕны сылгоймагмӕ ахаст скульптурӕ руаджы. Къостайы, Хетӕгкаты Къостайы сӕрты раз, кӕс уыди мӕнӕ театралон фӕзуатмӕ ввахс арӕзт, ӕмӕ йӕ разы сарӕзтой чысыл сквер, мӕджы Гаглойты Тъатъа, ома Торбег, сарӕзта скульптурӕ бирӕ тӕвӕчкӕн хъуыды кӕнын, ирын схуызӕн фӕндӕрхуызон скульптурӕ уыди Фатима кӕсы доны уӕлхъус лӕумӕ ӕнкъардӕй, ӕм йӕ хуыз афтӕмӕй ис. Стив фӕстӕ астӕрастысты, уырдыгӕй айстой мӕ, йӕ бӕсты йын сывӕрдтой ӕндӕр дурӕарӕзт Фатима. 1950 ӕстӕм азы территориалон ӕвдис горӕт Цхинвал. Йӕ фарсмӕ уыдис ӕввахс хъӕутӕ. Уыдонӕй сӕ уыдис Дӕргуис. Мӕ ссӕдз Дӕргуис бакодтой горӕты скондмӕ. Ӕддӕр, дам, дӕргуисӕгтӕ горӕты сорт кӕнынц, горӕты фтиӕгтӕ пайда кӕнынц, куыд горӕттаг цӕрджытӕ сты, стӕй хӕдзӕрттӕ дӕр баиу сты горӕты хӕдзӕрттимӕ. Мӕ иу бындурыл аскъуыддзаг кодта, афтӕ сӕмӕ ӕссӕдзӕй фӕстӕмӕ Дыргуисы хъамол хуынӕт, фӕлӕ хуынӕт район. Сӕрмагонд афтӕ нӕ хуынди, фӕлӕ сӕгаттаг районтӕй сӕ уыдис горӕт Цхинвалӕн. Сентябры мӕ фыццаг хатт Рук ӕмӕ Эрцъой ӕрзайын кодтой пъамидуртӕ. Мӕ сегъӕд уыди тыхджын дзӕбӕх, дзӕбӕх джиджаджын уыдысты, хӕрзад. Мӕ уый ӕнтӕст кӕд диссаг уыд, уӕддӕр ӕм ссыдысты цъусгай-цъусгай. Фыццаг уал тайнаг ныссагътой кърозы, уый цъус дӕлдӕр у. Ӕмӕ уый сӕ мыггаг чи уыди, пъамидуры мыггаг, уый сфидара уазӕлттӕ. Цалдӕр азы фӕдардтой, мӕ сарӕзти ног хуыз, ног сорт, архайдтой агрономтӕ къуылыхтӕй. Къоста ӕмӕ Сиралидзе Александр мӕ сын хуыз та кодта Крузы-сӕрӕг Тыбылты Валодя. Бирӕ дӕм арӕх кой кодтам Хуссар Ирыстонӕй зымӕгон хизӕнтӕ ми кӕй ӕрвыстой фысты мӕ сӕгъты. Сӕдӕгай минтӕ ссыдысты уырдӕм, фӕлӕ фӕндагыл куы ссыдысты, уӕд-иу кӕм-иу низы аххосӕй амардысты, кӕм-иу къӕсӕй хахаудысты, кӕм-иу давгӕ кодтой мӕ сӕмӕ уыдон фӕиуварс кӕнын сӕ созинӕдты тыххӕй уый 1550. Стӕм азы байдыдтой фысты ласын Хъызлармӕ газласӕн машинӕтӕ. Эксперимент хуызы уыдис, ӕвшоз 4000 фесаластой, ӕмӕ спайда кодтой ӕхсай машинӕ. Шалдӕр ӕмвӕзадыл уыдысты йӕ гуыффӕйы вӕрд афтӕмӕй, фыст афтӕ сӕвӕрдтой, шалдӕр лазӕгы хуызӕн афтӕмӕй, сӕ бакодтой, ӕмӕ афтӕмӕй аластой Хъызлармӕ. Иуырдыгӕй кӕд стыр хӕстӕ сты бензиныл мӕ шофертӕн сӕ мызды тыххӕй, уӕддӕр фыстӕ сӕ фылдӕр хай бахӕццӕ сты бынатмӕ, стӕй рӕстӕг дӕр цъусдӕр бахъуыдысты. Кӕд-иу сӕ афтӕ скъӕрдтой, уӕд-иу бахъуыдысты ӕртӕ боны, машинӕтыл та-иу сӕ иу боны мидӕг бахӕццӕ кодтой Цхинвалӕй Хъызлармӕ. 1958 азы хицауад рахаста уынаффӕ ӕмӕ уӕд фылдӕр скъолатӕ уыдысты авдазон скъолатӕ ӕмӕ сӕ ракодтой астазон скъолатӕм. Ӕмӕ сӕ ахуырады ӕмвӕзад фӕфылдӕр, фӕхуыздӕр. Фӕлӕ уыдис ноджы иу хъуыддаг. Алкӕцы ахуыргӕнинаг дӕр хъуамӕ суыдаид афтӕ схуынгӕ производственная практика, ома алы мӕй дӕр дыууӕ къуыри хъуамӕ куыстуат кӕнӕм заводы, кӕнӕ та колхозон быдырты. Сӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кодтаиккой хуымӕтӕг куыстмӕ дӕр. Ӕрмӕст кълӕсты ма бадтаиккой, ӕрмӕст чингуытӕ ма хъуамӕ фӕлдӕхтаиккой, фӕлӕ базыдтаиккой сӕрд цы у ӕви. Сӕмӕ сомбон сын уыдаид сӕрмагонд професси. Ӕмӕ ма иу дипломимӕ райстой ӕвдисӕндар гӕххӕтт, кӕнӕ чидӕриджы тракторист уыди, чидӕриджы хъугдусӕг уыдис, мӕ сын уыди фадат ма ахуыры фӕстӕ стӕр дӕсныйад сӕм уыдаид. Хуымӕтӕг куысты дӕсныйад. Зӕгъын хъӕуы, уисосты парахат кодта сӕудӕджерад. Хуссар Ирыстоны куыстой заводтӕ, куыста Цънелисы завод, Тъалкъы ӕрзӕткъахӕн завод, Къуайсайы хӕдӕг, Цхинвалы Сталиниры мехзавод, бӕгӕныфыссӕн завод. Уыдон арӕзтой сӕ продукци арӕзтой мӕ уӕрӕх кодтой, афтӕ ма хъӕд кусӕн комбинат дӕр. Колхозтӕ сӕ хъуыддаг кодтой, фӕллой кодтой, зӕгъгӕ, уыйас 300 тъоны джизар кодтой, фондзмӕ ссӕдз тъоны та масла. Хъыгагӕн, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай горӕты нӕ баззад, Хуссар Ирыстоны нӕ баззад, комкоммӕ сӕ сӕвӕрдтой машинӕтыл ӕмӕ сӕ нылластой Калакмӕ, Тбилисмӕ, Гуырдзыстонмӕ. Иу ахӕм ӕнтыстытимӕ, ахӕм хабӕрттимӕ фӕуд кодта 1958 аз Хуссар Ирыстоны. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ цӕлзӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз низы мӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ут ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.